Diresaun Tránzitu Munisípiu Dili hamutuk ho ekipa konjunta kompostu husi SEATOU, DNTT, Ministériu Obras Públiku no Autoridade Munisípiu Dili, no mós unidade espesiál sira, halo operasaun konjunta ba transporte ne'ebé para la tuir regras tránzitu nian. Operasaun ne'e hala'o sábadu kalan iha área Ponte B.J. Habibie to'o Kuluhun. Iha operasaun ne'e haree liu ba kareta no motór sira ne'ebé para la tuir regras, nune'e ekipa husi DNTT sobu sai plat kareta no motór balun, hodi asegura iha DNTT nia edifísiu, no balun asegura iha Komandu Munisípiu Dili, tanba espasu la to'o. Ba jornalista sira liuhusi konferénsia imprensa, Komandante Tránzitu no Rodoviáriu Munisípiu Dili, Superintendente Asistente Polísia Delfim da Silva, iha Komandu Munisípiu Dili, segunda ne'e dehan, operasaun ne'e haree ba kareta no motór ne'ebé para la tuir regras tránzitu. Iha semana kotuk ami iha enkontru hamutuk ho ekipa SEATOU ninian atu estabelese operasaun ida konjunta. Hamutuk ho DNTT, Obras Públiku, Administrasaun Munisípiu, no mós ekipa tránzitu no Komandu PNTL Munisípiu Dili, no mós BOP sira, unidade espesiál sira. Entaun, iha sábadu ne'e ita halo kedas ona asaun ona. Asaun ba operasaun refere. Ita hahú uluk husi iha Ponte B.J. Habibie. Ita haree kareta no motór sira ne'ebé maka para la tuir regra. DNTT ho ninia ekipa sira sobu plat. Depois motór ho kareta sira-ne'e, motór balu ninia sai ne'e ita lori mai rai iha Komandu PNTL Munisípiu, balu ba iha DNTT, ho sapa matríkula sira, tanba ita-nia fatin la sufisiente. Transporte hirak ne'ebé sábadu kalan ekipa halo operasaun no asegura motór ho sapa matríkula, ohin hahú ona distribui ba transporte na'in sira, bainhira kumpre ona prosesu administrasaun no selu ona koima iha banku. Ba transporte hirak ne'ebé DNTT asegura sei hein reseitas hodi mai aprezenta iha Komandu Munisípiu Dili. Nune'e bele ba selu iha banku, hafoin lori hikas resibu ba aprezenta iha komandu, mak foin entrega fali motór no sapa matríkula ba na'in. Jenice da Costa, STL News.